Kalmalap gelgen gezde mumşağayın, sırımda kala işte tumşalayın. Ölünge mahabatı öşmeyi deldin, şarayı vermeydi on şarşalayın. Eline yer türüptün kelgen gezde, nelikten bar kuşumdu cumsamayın. Tolganı Bankara'nın kahtırındı, kol alıp dombrandı bir şabayın ayın. Türkler sarkılmaydın salt ustasın. Atatürk geline kelgenden son, ahımdar jaksılıkka jol nuskasın. Men geldim ata jurtum Türkistan'dan, osunda kanşa tuğus bar ustasın. Ayıp olmaz, özlerim tüsünüyorsun bar nuskasın. Ata yurttan gelen bu şairlara, atasını sevenler alkışlasın ayı. Kasımda Muhtar degen kayran dosun, kırıcılığı özümünün maydandasın. Тәуелсіздік тойыңа келіп қалдық, айтсыз болады ма той болғасын. 98 жасыңды тойлап жатсын. 98 жасыңды тойлап жатсын. Әр күніміз осындай байрам болсын. Бұйыртса бірер жылда жүзге келіп, бұйыртса бірер жылда жүзге келіп, бар тұрып қасырыңды мейрамдасын ай. Ақындар ақ тілегін шынақтарды жығатын күші бар-ау бірақ нарды. Бірлес бар түріктің ақынына Түркия бір елгіндік тұрақ болды. Бұл жаққа ақындарыңды шақырғанда түрікше білеме деп сұрап көрді. Түрікті түріктен жақсы білемін деп біздің Мұхан сол кезде бірақ берді. Ал жаңа түрікшені түсінбейін деп Мұстапа жайында айтып жылап көрді. Ауылдағы өлеңі басқа жерде, мына жерде айтқаны ұят болды. Өлеңі сарайдағы бөлең екен, Мұхасен елден келген кереметен. Кәріспен бетің аңға ұқсайды деп, мен жайында айтасың неге мөтен. Ауылдан кірге келген бауырымын ғой, танымай қала бердің неге бөкен. Бұл Мұхан өз қазағын танымаса, көзіңді шел басайын деген екен ай. Қыдырып Анкарада шалқып көрді. Ақсарай біздер келген қорқыт болды. Сөз атасын дей, танымас деген бар ғой. Сон ұстанып, Ниязым тартып берді. Мен таңдап алған жоқпын бұл мұқтарды.
Ağayın bilesin de kaytıp geldi. Kerebeni tartıp ben Muhtar şıkıp aytıstın ahikatın aytıp berdi. Türkü tüldes yerlerden aytısında Mangol jittes Muhtarım kaytıp geldi avay. Ақындық бәрі бар екен ғой әр қайсыңда. Айтыста қарсыласты таңдайсыңда. Қайда барсаң қорқыттың көрі дейсің. Арызыңды ел жұртқа жолдайсыңда. Өлімнен құтылмаған қорқыт құсап. Бізден құтылу. Өлімнен құтылмаған қорқыт құсап. Жұртқа арыз айтқанды қоймайсың ба? Атасы жасамаған дүниені, отасы жасайды деп ойлайсың ба? Тілегіңіз біздерді неге бөтен? Ал беке тіл білетін керемет ең. Қаз өз қазағын егер де танымаса, шел баса деп не дауысы ерен екен. Мен сізге қалжың қылып айтып едім, қабақ түйген сөздерім бөлек екен. Енді кеп мына менің маңғол дейсің, мен де деше өлімді өрек етем. Бұл бекем өз қазағын маңғол десе, Қысық көзді шел басайын, ей шіркін. Деген-деген әрайдым, әрайдым, әрайдым. Беделімді мен қалай түсіремін, Шикі жерім тілімнің пісіремін. Мұстафаның сөзін сәл түсінбесем, Ата жұртта көп жүрген кісің едім. Мұнда келіп тез түсіне бастадым ғой, Түріктің үлкендерін, кішілерін. Ойыма біраз рух ойнап кетті, Түріктің шайын біраз ішіп едім. Бұрсаға шақырғанда келер жолы, Бәріңізді мен толық ешіркіз. Түсінемін әр айдым, әр айдым, әр айдым, әр айдым. Бастаған бір ақын ек, сыр елі дейтін жерде тұратын ек. Қазақстан бәріңе сәлем айтты, бауырларды ойласа мұраты көп. Ата жұртта отырған ағайындар, Анкараға отыр ғой дұға тілеп. Түркі сой деген осында ұйым бар ғой, өз-өзін қаншама жыл сынатып ет. Бәрінің басын қосқан осы ұйым, Алға қойған қазақ деп мұраты көп. Сойы бөлек жинаған ақындарды, Түркі сой ұйымына ей шіркін. Рахым бет әрайдым, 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 әрайдым. Ау беке айтыстағы сұр бергенсің, Дей алмаймын бұл жерге құр келгенсің. Ортамызда бар түрікке ортақ болып, жүрегіңнен жауқардай жыр бөлгенсің. Өзбек келіп өзіңді ұстаз дейді, оғанда көңілімді бір бөлгенсің. Қырғыз келіп өзіңді ұстаз дейді, сен қандай ұстаздықтан сыр бөлгенсің. Құрып түрік келіп өзіңді ұстаз дейді, оларға да байқаймын нұр бергенсің. Түркістанда елеусіз жатып алып, бәрін қалай тәрбиелеп ей шіркін. Үлгергенсің әрайдым, әрайдым, әрайдым. Қалайша алған беттен тайған аймын. Қалайша алған беттен қайған аймын, неліктен бұл мұханды қайрамаймын.
тәуелсіздік тойына шақырғанда төрімде қалай ғана сайрамаймын. Келер жылы Бұрсаға келем дейді, ел тойласа мен қалай тойламаймын. Сеншілей үміттене бермегейсің, Мұхтар сенің бағыңды байламаймын. Бір ауыз түрікше сөз білмейтіндер Бұрсаға барады деп ойламаймын. Байқасаң біздің Мұхан бағында тұр, шабыты шамырханған шағында тұр. Біріміз емес бар түрік халықтары бетке алып ынтымақты дамып жатыр. Қазақ қырғыз өзбегі түркіменде Түркияның қолдауын тауып жатыр. Түрік сойды құрған ғой баяғыда, түрік сойдың бағыты анық жатыр. Біздерге шалқар көлдей шабыт берген, біздерге шалқар көлдей шабыт берген басшысы түрік сойдың жанында тұр. Өнерменен мәдениет қанаттанып қиялдарға қанатын қағып жатыр. Ынтымағы ыдырап кетпесін деп дағдарысқа қарамай дамып жатыр. Оңай туған несіне арланасың, қадірін түсінесің шал болғасың. Бар түрік сен ұстас деп айтады деп Мұхтаржан неменеге долданасың. Өзбек келіп ұстазым деп сыйласа, сыйлаған ғой құрметім бар болғасың. Қырғыздар ұстаз десе, аға десе, неменеге сен оған арланасың. Түріктер ұстаз десе, көре алмайсың, қайда шеңберіңіз тар болғасын. Шәкіртімнің біреуі сен емесің, тәрбиені айтып несіне зар қағасың. 20 жылдай қасында жүрсең дағы тәртіпке көнбей жүрген сен ғанасың ай. Екеуміздің арамыз неге алыстар? Өзіңізден мен әрине емеспін, мен алыстар. Бұрсаның тойына сен келмейсің деп ағамыз да еңсесін жоғары ұстар. Алла жасса келем ғой осы жаққа, жұмыста да азғантай демалыс бар. Ойламайын деп өзімше ойлортасың, сен дедің осы жақта темам ұстар. Бұл бекарыс ағайын не шешеді, бұл жақта өзіміздің ей шіркін. Бекарыс бар арайдың демеймін, өлең тапсам бір беткеймін, мұна тойға ағайын құр кетпеймін. 20 жылдай тәртіпке бағынбай ақ өзімізді ұстаз деп құрметтеймін. Әр сөзі бекарыстың ем секілді, терезесі қалаймен тең секілді. Бір ауыз түрікшені білмейсіңдер, бір емес басымызға он секірді. 20 жыл мұнармаған ұстаз болсаң, шәкіртке үйреткенің жөн секілді. Түркияға келіп ап ұрысқанша, елде үйретпейсің бе ел секілді. Сондықтан да Бұрсаға шақырыңдар, шәкірт қайдан да барсың мен секілді. Бір ауыз түрікшені білмесем де, екі ауыз жаттап білемей шіркін, сен секілді. Арайдым, арайдым, арайдым.